Баьрчачара кхайкарал деш хиннад цу баьччас. Цу бӀун юкъера эзделагӀеи, гӀулакхагӀеи, деналагӀеи тоабен кхаьча кӀентий ардинг, отряд имеется в виду, хьакъоастабе, со волча хьабеха, аз уж апарах Ӏоховшабаь, ишкацани март дайтаргда, сендаст дӀаддача хана. Цар март дича юкъа аз цар де деза хьашташ белгалдоахаргда. Хьашташ малагӀаш да? Ушар юхе, Ӏамтӏа уллаш йола гӀайре, цу гӀайре тӀа латташ йола пхьоале цӀихеза пхьар ва, цу пхьаре гӀайракха тӀа вай довтий дитт нийсде кхача деза вай моакат кхачалехь. Амма бакъда, моакатара дошочарна дӀалайжачул тӀехьагӀа, из дошочарна анистагӀа хьокхалуччара хьадена, кирий лер тӀагӀолла да хьадена гӀаргӀажий тоаба, ушал юхе Ӏамтӏа садоалача хӀаман зене-зуламе доацаш Ӏодессачул тӀехьагӀа, деррига Ӏалам ший ткъам кӀалда мотташ, уйла акха яьнна доагӀаш дола Дартас ший ӀиндоргӀацани из гӀаргӀажий тоаба унзара даьккхачул тӀехьагӀа бекхам боацаш хӀама дац, йоах дийшача наха. Цхьа Даьла къахетамах берда тӀа нийсвенна говр баьр из. Ший талсача тӀаьск хьадаьккха, тоха нийгадалар цо из хьаозажахь, тӀадувхаш дола гӀагӀ дий, цун чӀугагӀа, цу тӀаьске вий, из дӀатоссаенна, цу Дарте ха ца кхачарагӀа, из Дарт Ӏимершке хьахаржа йолчахь дӀатиллаш санна хийра баьккхаб вай боча болаш, беза болаш, сийле лекха лоаттае езаш бола наьна мотт. Са ала безам бар фу дар? ГӀалгӀай мотт бувцаш. Шоай Даьла, пайхамар да шоай. Наьна мотт лорабайта вайга. ХӀана аьлча, хьалхарча заман оалаш хиннад: цхьа мотт хой, цхьа саг ва, ши мотт хой, ши саг ва, наьна мотт ца хой, саг вац, йоах, аьле.